Apa ini? Masuk kar lah. Foti ona ha'u-nia tripod lah. Maluk sira, atu informa ba ita-boot sira katak Sekretáriu Jerál Fretilin marka prezensa iha Pantai Kelapa hodi akompaña desizaun tribunál ne'ebé hasai ona hodi atu hasai obrigatóriu Señora Lourdes husi rai ne'ebé mak nia okupa iha Pantai Kelapa. Ne'ebé mak profesór ba online ba. Desizaun ba online ya. Sira agora atu mai ne'e. Entaun sin, ajenda ne'e, ajenda isi. Ajenda. Entaun dehan sá, tribunál dehan ya. Tribunál Rekursu, tribunál, ekipa Tribunál Rekursu tan. Sin. Ekipa Tribunál Rekursu. Tenke hasai ne'e dehan sá, hasai. Hasai ke hasai. Hasai dehan sá. Hasai to. Mamuk, mamuk pati. Husu de'it, mamuk pati to. Hodi hasai, mamuk, mamuk. Tun terrenu. Obrigatóriu, mamuk, mamuk. Iya. Tun mai, ekipa Tribunál Rekursus Umanus. Notifika atu hasai ba. Mungkin kazu. Maksudnya atu notifika atu hasai. Hasai. Notifika ne'e ne'e no tema. Ohin tanggal hira? Despeju administrativu. Tribunál Rekursu. Despeju administrativu. Despeju administrativu da família Lourdes. Lourdes Menezes. Despeju. Rai de Akompaña husi, akompaña husi autoridade sira, autoridade sira. Antes ne'e Primeiru-Ministru mai tiha ona. Antes ne'e Primeiru-Ministru. Ohin dadeer-saan. Ohin dadeer katuas mai. Ohin sira ko'alia ne'e katuas mai. Ohin husu maun Gino ne'e mai. Ih, katuas mai. Antes tribunál tun ne'e Primeiru-Ministru be. Antes. Antes Primeiru-Ministru. Antes, antes ne'e labele, antes, antes, antes ne'e ekipa sira tun, Primeiru-Ministru be ne'e, entaun. Antes. Antes ne'e ekipa tun mai. Antes ne'e ekipa tun ba terrenu. Hodi observa. Hodi observa. Hodi observa, eh? Observa, observa. Ohin bee mai. Observa direta. Bee mai observa. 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 Fatin refere de'it. Fatin refere. Tantu ohin dadeer-saan mai. Mai, mai tiha ne'e. Agora imi ne'ebé, advogadu sira mós mai hotu. Iha tribunál mós. Iha tribunál, entaun de'it ekipa. Ekipa tribunál rekursu. Oke, naran saida? Komu ida naran ita hakerek liu. Time meeting três. Baka Jurai, Bebonuk. Time meeting três. Aldeia meeting três. Aldeia meeting três. Rai, Rai. Bebonuk, aldeia meeting três. Ba rai iha aldeia. Aldeia meeting três, Bebonuk. Aldeia meeting três. Meeting. Ese Bebonuk. Ese Bebonuk. Sorry, ya. Ekipa tribunál tun terrenu bazeia ba desizaun ne'ebé a favór ba Maria Katir. Ema seluk labele mese, sira seluk ne'e, sasán toras sira seluk ne'e, iha ema atu hasai. Ne'e ami presiza atu ko'alia ho señora Lourdes. Lae, tanba ami presiza ko'alia ho ita. Agora la foi cooperar. Agora se la entrega, antes el suku, la parte la. Se koko para bolu sira mai para oinsá, husi ofisiál justisa bele esplika ba sira ne'ebé. Agora, ne'ebé, antes suku, ha'u-nia kuartel, nia oan katak ne'e, suku mansa ne'e, sira-nia advogadu, ma, ne'e, oinsá, ba se suku. Tribunál presiza kolaborasaun husi parte de Estadu. Atu bele esplika prosesu ba sira, fó tempu ba sira para bele sai sira-nia sasán iha terrenu ne'e ikan. Prosesu remata ona, kuandu sira kolabora, sira rekuza kooperasaun. Nah, yang sini forsa, sai de'it, sasán sira iha. Agora, antes se suku ko bolu mai, mas nafatin katak. Señora iha ne'e hela ka? Señora deputada iha ne'e hela ka? Nia, dala ruma sai nia oan sira iha ne'e. Nia oan sira ne'e, ohin bolu mai, mas sira-nia oan sira mantein nafatin katak, oh, ko'alia ho advogadu. Ne'ebé se suku, ha'u se suku la ba parte. Advogadu ne'e, nia fó patrosíniu de'it ba parte sira. La'ós na'in ba prosesu ne'e. Na'in ba prosesu ne'e mak señora ezekutada. Mas agora, parte ida, o amri ko kita ne'e, la nafatin koko para bolu. Entaun, ezekutada, halo arrombamentu tanba despaxu mós ko'alia, desizaun tribunál ko'alia. Se parte lakohi hatene ona, iha ona koñesimentu, mak lakohi koopera, entaun uza forsa para atu sobu odamatan ne'e para ita bele tama ba laran. Manda, sá koko lai ka ha'u. Karik se tenta tan dali. Entrevista tadi. Entrevista itu, no? Ini. Entrevista de'it ona. Entrevista de'it ona. Hah? Entrevista de'it ona. Hah? Entrevista de'it, sira prezensa, mas se karik ema ne'e la iha, susar. Nah, antes. Iya dong, ita mak buka fali lah. Lae, ko'alia agora mai. Señór sira, oan sira mak ne'e sira nafatin katak dehan, sei. Ha'u mai tatoli lian de'it. Ha'u ne'e la hatene, xefe suku be leba bá, leba mai de'it, ha'u tuir sira. Iha parte husi Mãe de Graça nia oan sira katak ko'alia ho advogadu. Mas ha'u mai ko'alia ho ofisiál suku esplika ba para. Depois, xefe, señora ezekutada nia hatene dehan oras ne'e daudaun tribunál iha ne'e ka lae? Nia hatene informasaun ba señór Lourdes, ha'u la'ós ba nia oan sira, nia oan sira agora ne'e hatene katak ita na'in hira husi tribunál ne'e, ne'e. Ne'ebé nafatin nia oan sira ko'alia katak bele bá ko'alia. Hanesan suku ha'u la. Nia oan sira labele liga señora ne'e mai para ami bele ko'alia ka? Ida-ne'e mak ha'u tenta, hanesan suku ha'u tenta esforsu para mai, para na'in hira sira bele esplika. Ha'u la, deskulpa, sira la koopera ka? Entaun di'ak. Entaun loos ona. Iya, kira seidauk hadi'a. Seidauk hadi'a. Abu Maria kan ini. Nah, maksudnya agora 30 minutos. 30 minutos de'it. Antes sira foti ona. Foti ona ruka mama pati ona. Doutora, sira-nia parsela B ba ida-ne'e ka? Ne'e la tan, parsela ne'e. La boot parte ne'ebé nia hela. Hela ne'e la boot. La boot. Tanba parte, parte sorin ne'e. Uni uma ne'e la boot ida. Problema mak nia halo portaun ida de'it. Ne'ebé asesu ne'e só husi ne'e de'it. Mas kuandu husi tenke só parte sorin ne'e. Parte ne'ebé nia hela, ne'e la boot. Maka bele mai sobu, ita sobu mak odamatan de'it. Para ita bele tama ba fatin ida mai. Ita sobu de'it, ita sira paga, ita kali ita sorin ne'ebá, ita para sira bele halo portaun sorin. Ne'e la betul. Ita portaun ita bele boot de'it, ita bele. Kali paga sira, ita para ita bele tama sorin. Ita hosi ne'e la liga. Ne'e para portaun ita bele boot. Entaun, husi sorin para diretamente ba asesu ba ida-ne'e. Sorin. Para ita bá haree fatin manu, doutora sira bele tau kedas, buat balun iha ne'ebá para fatin. Loke de'it, loke de'it, jirin sorin para sira asesu. Ne'e fasil loos ne'e, ita bele loke de'it parte sorin ba ita. Ne'e. Entaun, osan, entaun doutora bele kontaktu bele, sira bele. Be, mákina pezadu ruma mai para bele loke. Tanba ne'e kan ita la boot nia portaun. Ne'e di'ak liu. Ne'e sira bele. Como é que é? Tan ne'e la presiza sobu ne'e. Sobu ida. Ah, ini musu ko'alia. Ah, husi sorin de'it. Direta ba área. Kuaze 30 minutos. Atu loke de'it husi leten para tama husi parte leten. Ninia uma ne'e la book ida. Ninia uma ne'e la book ida, tanba de'it okupa rai ne'e. Nia halo tiha moru hale'u tiha. Entaun atu loke de'it husi leten para tama husi leten de'it. Portaun ida ne'e la presiza tama. Oh, uma mós la book. Uma mós la book ida. Atu book. Oh, entaun ninia baliza, baliza i husi parte husi leten ne'ebá de'it. Oke, dalan ema atu asesu. Dalan atu asesu ne'e mak portaun ne'e. Se sira la koopera atu loke ida-ne'e, entaun ita husi sorin de'it. Sira-nia portaun mós la book, sira-nia mós la book. Entaun, se la ko'alia tan ho nia la manda kaer sira atu la. Entaun, se la, ita Agora desizaun sinál. Sira masuk la desizaun. Advogadu mós hatene hela. Advogadu, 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 ya. Main de keras. Ya, advogadu, advogadu. Ini sira hatene ha'u, komesa sira bermain. Sira masuk ko Ohin loron mak ezekuta de'it, halo be negosiasaun ne'e hotu iha tribunál. Entaun, se kuandu odamatan ida-ne'e la loke, loke. Loke, sorin de'it para asesu. Hotu, hotu tuir medida ne'ebé. Hotu tuir medida ne'ebé mak juís deside de'it, tribunál deside. Oh. Foi sexta. Entaun, ninia uma, baliza uitoan ne'e. Ne'e mesti loke odamatan para ita hatudu baliza karik di'ak, ne'e para agora odamatan. Sira bele loke karik. Karik, eh? Mas ha'u nafatin bá ko'alia, mas nafatin mantein no advogadu. Ini despaxu ne'e klaru, mas sira la koopera ho tribunál, maka ami sei reforsa. Jadi ami mai tenta ko'alia sira, mas sira la koopera nafatin, prontu. Dalam itu, reforsa. Tanba despaxu ne'e klaru. Oan, mai, oan nafatin nian entrega ba advogadu, entaun, se suka lian sira-ne'e ha'u mai, ha'u rona parte rua hotu. Ne'ebé, desizaun, terus ne'e mai para tama ne'e ka baliza iha, entaun ne'e esplikasaun. Para ita bele hatene. Agora odamatan nian tan, por sela ne'e, entaun bele. Materiál ida ne'ebé mak mai atu sobu, mai ita tama. Tanba ita internasionál. Pois, sim, sim. Bisa meta teh. Yang ini lagi heboh. Yang ini lagi heboh. PDS ini hotel kare? Sim, masih ada permainan. Memang PDS ini. Ita halo entrevista tiha ona ba, para be. Ha'u konfirma lai, mana. Entaun, Depois kuandu mákina mai, clear, clear. Entaun, hanesan ne'e, entaun, maksudnya ami bele hanesan be. La uza mana naran, ne'ebé importante hanesan esplika de'it, ya, kona-ba atividade ne'e para ami bele komprende tanba ami mós ladún komprende, entaun hakerek berita kan hanesan bele sala ka lae. Ko'alia tiha ona iha tinan hira liu ba. Bele sai, bele sai. Sin. Desizaun ne'ebé mak sai ona iha tinan hira liu ba, sira mandatáriu sira, sira mandatáriu mai ami atu konfirma ne'e labele ida. Maksudnya, labele live, labele, ne'e tanba sira tribunál la, sira husu ba la autoriza. Ne'ebé ita atu husu de'it, atu halo esplikasaun de'it ba ita ne'e, para ita bele hakerek ba ne'e de'it. Grava de'it, grava de'it. Ne'ebé orsida ami la hakerek. Mai para atu halo ezekusaun entrega. Ne'ebé iha desizaun ne'e, entrega de'it parte ida husi DEPEN ne'ebá ne'e. Tanba de'it dalan atu asesu ne'e mak iha portaun ne'e, ne'e mak ita lori hein ne'e, maibé ohin ko'alia dala barak ona sira la koopera. Entaun hein mai ita uza forsa para atu sobu husi parte leten ne'ebá. Pertama ba lori haree ida ne'ebé mak tribunál deside. Remata hotu ona, fó hotu ona, koñesimentu ba sira. Sira hatene katak hora bainhira, hora bainhira, notifikasaun. Ne'e desde ida desizaun sai ne'e. Bainhira ita simu ona desizaun, ita hatene katak ita la manán ona iha kauza ne'e. Entaun, ida-ne'e mak desizaun ne'e mak ko'alia iha data ida. Ne'ebé ha'u ko'alia data. Deadline to'o bainhira? Medida ne'e iha despaxu laran. Mas sira, señora Lourdes, hatene katak ohin tribunál? Ohin ami konfirma ona, nia hatene informasaun ne'e, só ke lakohi mai para ko'alia. Uza forsa. Uza forsa, tanba hakerek ona iha espasu. Se la koopera, entaun uza forsa. Para halo arrombamentu ba portaun, ba mata. Uza despaxu. Karik despaxu tribunál ne'e asegura tarefa sira. Obrigada. Agora ita bá fala Abu Mari, Abu Mari de'it. Este, ita bá katuas Abu Mari de'it. Depois ita ko'alia, mana ne'e, ami kawan sa informasaun de'it, ami la uza. Mas ohin despaxu ne'e atu sobu rai 14 hectares de, tanba antes de 16, entaun uma la tama, ne'e sobu husi ne'e. Señór. Sobu desizaun husi tribunál, sira atu ko'alia, mas ohin ita para ita komprende. Ya. Agora ita bá ko'alia kotuk ne'e. Ita bá entrevista avó para a forsa de'it, ou seja, mana ne'e hanesan informasaun de'it. Ema koñese ita. Di'ak. Tchau. Suku de'it tan. Hah? Nah, ini sana. Sudah menentek bisa sih. Mai tele mau sudah menentek. Nanti kita tatap layar ini. Mana paus ini? Mana paus? Mana paus? Agora kita servisu kita tele buat sudah kawan. Bang, email adiga rasa lama, email adiga. Maki ya, maki ya, maki. Este. Este. Bosku. Tanba konfiansa ida-ne'e atu mai buka de'it mandatu, 12 metros quadrados. Ekipamentu pezadu sira. Ini hamriik kan iha batang, ah. Ini batang mak di'ak ka? Lae, bani ba, maksudnya bani. Entaun ita gadu husi ne'e, halo komentáriu kona-ba. Pauza lai. Sai, doutór, ami lai kel ne'e. Ko'alia lai asuntu saida, tanba ne'e sei dúvidas. Sin. Ezekusaun ka, dilijénsia ka. Sin, doutór, ami atu husu de'it be. Ah, ai lai, kalma lai. Imi rona husi ne'ebá ne'e, sira-nia prezensa mai ne'e tanba saida? Entaun atu mai. Hah? Maksudnya atu mai be, atu haree kona-ba ezekuta orden kona-ba ida dehan rai ida ne'ebé mak se doutór Mari. Superfísie ida. Ne'e sira la esplika ona mai fali doutór ne'e sá. Atu esplika ba imi karik mantein hanesan bele halo deklarasaun. Esplika, maksudnya doutór, ami atu mai husu de'it hanesan ne'e. Tanba agora daudaun sira marka prezensa ne'e atu mai halo be. Tahan iis, imi tanggung jawab ne'e, agora fakar. Ko'alia mai. Sin, ai. Doutór, ami atu husu de'it kona-ba be sira parte husi ekipa Tribunál Rekursu ninian mai iha parte señór família Lourdes ninian hodi mai atu halo Portantu, prezensa sira-nian, ha'u ohin hanesan liu iha ne'e maka haree katak rame uitoan. I depois ha'u para, mas ha'u la simu notifikasaun ruma husi tribunál. Signifika ita sira konkorda atu. Ha'u la iha koñesimentu diretu husi tribunál sobre prezensa tribunál nian ne'e. Tanba depois de revogasaun ba iha akordaun Tribunál Rekursu. Prosesu ne'e através reklamasaun, hanesan ha'u esplika antes tiha ona. Juízes na'in-tolu ne'ebé mak halo revogasaun ba iha sira-nia desizaun rasik. Antes deside absolve totalmente señór Lourdes husi prosesu. I depois halo revogasaun, deside parsiál. Deside parsiál ne'e ita ko'alia Tetun baibain karik dehan ó-nian sorin, ha'u-nian sorin, ita fahe rua de'it. Tanba ida-ne'e, ha'u-nia dúvidas mak ne'e. Se sira mai ho mapamentu ne'ebé mak uluk Tribunál Primeira Instánsia, através akordaun primeiru husi Tribunál Rekursu, husu rejulgamentu ba iha pontus 1, 9 i 10, jeralmente sobre superfísie rai, ne'ebé mak iha koñesimentu ne'e husi Diresaun Terras Propriedade. Tanba altura ne'ebá sira maka nomeia sira-nia ekipa ida ne'ebé mak apoiu husu tribunál, husu apoiu, sira mak tun mai sukat. Se ita mai hanesan fahe tama to'os daudaun agora ne'e. Ne'e ka? Difisil ita atu define ninia superfísie. Dalan mak rekursu estraordináriu. Kuandu la simu revogasaun. Maibé, atu hatete de'it. Iha dokumentu sira ha'u kaer ne'e. Ita-boot sira haree. Dokumentu ne'ebé maka atuál ha'u asegura ne'e. Iha prosesu ne'e réu nunka manán dala ida. Autór nunka manán dala ida, deskulpa. Ne'e ka? Autór nunka manán prosesu ne'e dala ida. Nunka. Ne'e ka? Husi kedas primeira instánsia a favór ba señora Lourdes. I depois, rekursu, haruka halo rejulgamentu. I depois, rejulgamentu iha primeira instánsia, primeira instánsia nafatin a favór ba señora Lourdes. I depois, sa'e ba Tribunál Rekursu mós deside a favór ba señora Lourdes. Uma vez que reklamasaun pela primeira vez akontese iha Timor, hodi reklamasaun ida muda desizaun ou muda akordaun Tribunál Rekursu. Ne'e ka? Ita ko'alia justisa. Se karik buat ne'ebé mak la'ós ó-nian, tribunál mós tenke brani hatete dehan la'ós ninian. Se karik buat ne'ebé mak dehan iha provas ruma ne'ebé mak sufisiente, ita tenke hatete katak nia mak manán. Tanba, em princípio, hatete katak ema hotu-hotu hanesan iha lei nia oin. Ne'e ka? Ho razaun sira-ne'e mak ha'u ko'alia dala ida tan katak, prontu. Ha'u la ko'alia dehan sé, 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 sé mak ne'e ha'u asegura nia prosesu desde inísiu. Ho prinsípiu ida katak kualkér kliente ida mai ha'u konsidera katak nia presiza asisténsia legál. Nia atu maubere ain-tanan ka, nia atu ema milionáriu ka, nia atu sé de'it, ha'u asegura nia direitu. Mas ko'alia kona-ba desizaun tenke justu. Ida-ne'e hanesan advogadu, i hanesan mós Timor, hanesan ema ne'ebé mak rezisténsia, ha'u atu hatete de'it katak Tribunál Primeira Judisiál, Primeira Instánsia nia desizaun dala rua a favór ba iha señora Lourdes, Tribunál Rekursu nia akordaun dala ida haruka rejulgamentu, akordaun dala ida tan nafatin a favór ba iha señora Lourdes. Ne'e ka? Tanba ida-ne'e, ba ha'u, prosesu ne'e, ha'u hanesan advogadu, i hanesan mós dala ruma reprezenta ema sira kbiit-laek, mezmu ke hanesan advogadu, maioria mós ha'u halo servisu gratuita. Se karik ba oin ita nafatin hanesan ne'e, ita sei hamosu dezastre boot ba iha tribunál. Ne'e ha'u mak ko'alia. Saida tan? Mas be, se doutór, karik sira orsida ne'e mak obrigatóriu de sobu portaun ne'e karik oinsá parte husi advogadu nian ba ne'e, oinsá? Nafatin ha'u mantein katak kualkér ezekusaun ne'ebé mak tun, ha'u mós halo ezekusaun dala barak. Parte defeza kontráriu nian, ita tenke iha liña koordenasaun através notifikasaun ruma, fó-hatene, i nune'e husi parte señora Lourdes ninian, mós karik simu notifikasaun ruma dehan ho prazu tal, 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 tenke hamamuk fatin. Ne'e pelumenus advogadu tenke hatene. Se hanesan ohin ne'e ha'u hakfodak mak tun mai Atu la halimar tun mai mak derrepente nakonu mak haree ba sira belit fali ne'e. Entaun ha'u mós para kareta. Maibé parte husi tribunál ohin dehan katak sira fó notifikasaun ona. Iha tinan hira? Atu hatete de'it ba ita-boot, iha ne'ebé, tinan hira? Iha 2025. Prosesu ne'e ikus liu la'ós 2025. Ha'u foin hatama opozisaun iha 2026. Oinsá mak sira temi 2025. Maibé, doutór iha koñesimentu ka lae, ikus ne'e Ha'u mantein rai ne'e pozisaun. A favór ba parte réu ka autór ka? Iha ne'e la ko'alia a favór. Ita-boot sira labele dúvida sala. Totalmente improsedente. Ne'e? Ha'u loke para ita-boot sira bele halo zoom, mai iha dokumentus. Se lae, ita bele dúvidas. Quer dizer, mantein desizaun, mantein desizaun Tribunál Primeira Instánsia, i Tribunál Primeira Instánsia ninia desizaun ne'e, dehan hanesan ne'e: absolve o réu do pedido. Ne'e ka? Julga improsedente ba asaun ne'ebé mak hatama husi autór. I Tribunál Rekursu dehan hanesan ne'e, mantein desizaun primeira instánsia. Quer dizer, refere ou mantein nafatin desizaun ne'ebé mak antes primeira instánsia foti ona. Maibé iha desizaun tuirmai ne'e a favór ba réu ne'e hodi ezekuta atu hamamuk fatin ne'e imediata. Doutór iha koñesimentu ka lae? Ha'u iha koñesimentu, i ha'u iha prova, se ha'u hanesan advogadu, to'o ba iha ne'e hanesan ita-boot pergunta hanesan ne'e, ko'alia ne'e ha'u iha prova, se ita-boot hakarak ne'e, iha laran iha. Tanba ne'e mak koñesimentu ko'alia. Julga parsiál, la'ós totál, ne'e ka? Entaun, rai ne'ebé mak lori ba ne'e tomak boot ida, komprende? To'o ne'e komprende? Tetun baibain. Mas depois ida-ne'e, Tribunál Rekursu fó desizaun dehan absolve tiha señora Lourdes, rona? Ikus mai, liuhusi reklamasaun, Tribunál Rekursu fahe tiha rai ne'e ba rua, komprende? Tetun baibain ka hanesan ne'e para ema povu bele komprende. Totalmente absolve, primeiru, akordaun. I segundu, através reklamasaun, mezmu juís revoga desizaun, iha ne'ebá hatete dehan deside parsiál. Entaun fahe rua, komprende? Sin. Doutór, akórdon Tribunál Rekursu nian ne'ebé deside forma parsiál ne'e, sei dehan bazeia ba dokumentu aforamentu. La'ós bazeia ba dokumentu aforamentu. Bazeia ba iha dokumentus ne'ebé mak señora Lourdes instaura ou anexa iha prosesu. Se aforamentu de'it, la'ós direitu perfeitu. Direitu perfeitu mós tenke eziste konstrusaun ruma iha rai refere. Sá tan direitu de uzu. Komprende? Hak guna bangunan, hak milik. Hetan sertifikadu hak guna bangunan, tanpa bangunan. Ha'u ko'alia ne'e para imi komprende. Hetan sertifikadu hak guna bangunan, tanpa bangunan di atas tanah, itu bukan hak Anda. Bahasa Indonesia kerja sendiri. Tanba na'in hira ladún entende, tenke repete. Mas doutór, karik hanesan sira obrigatóriu maka sobu ka ou ba tama ba laran ne'e, i ita-boot bele halo fali tan asaun ruma ba ida-ne'e ka lae? Prontu. Hanesan advogadu, kuandu haree ba iha ezekusaun ou desizaun Tribunál Rekursu ne'ebé mak tun ona, iha surat-tahan leten ne'e. Ne'e ka? Buat ne'e ita tenke ko'alia mós voz komún. Katak buat ne'e la loos. Ba voz ne'ebé mak ema barak nian katak hanesan ne'e ba ha'u ne'e la loos, ha'u pesoál la loos. Se hanesan sira sobu, ha'u hakarak husu. Superfísie rai ida ne'ebé mak uluk be terus propriedade mai sukat ne'e iha ne'ebé lori ida-ne'e mak tenke sobu. La'ós fali lori fali parsiál ida ne'ebé mak ferik lori sá tama ba ne'e mak atu sobu. Se ó mak manán rai, ó mak aprezenta dokumentus ka, ema seluk nia dokumentus, ó atu deside parsiál fali atu a favór ba ema ida. Ida-ne'e dúvidas ne'e. Tanba ne'e mak ha'u hanoin dala ida tan. Se karik governu prepara i atuál funda ona reforma justisa, ha'u hakarak tau iha prátika. Ne'e ka? La'ós interese Otávio nian, ne'e interese ema barak nian. Loos, doutór. Obrigada. Klaru. Hanesan ohin ha'u ko'alia. Foufoun ne'e kan señora Lourdes manán hotu. Tanba ida-ne'e mak ha'u dehan. La'ós dehan bá iha rezidénsia, la to'o iha rezidénsia. Rai-na'in rasik la iha superfísie be rai ne'e klaru nusá maka atu bá rezidénsia ema nian. Ida tribunál manán ne'e mós la iha nia superfísie klaru. Tanba ida-ne'e mak ha'u dehan, klaru ke la'ós bá rezidénsia. Ha'u hamriik ne'e la'ós dehan atu sobu ema nia uma la iha. Tanba ne'e mak ha'u dehan, la'ós atu sobu uma sira iha laran ne'e la iha. Atu hatete de'it ho prezensa tribunál ninian, hodi admite para ema ne'ebé maka sai manán na'in ka tribunál a favór desizaun ne'e ba nia ne'e, atu bele asesu. Loos ka lae? Iha ne'ebá la iha uma ida. La iha uma ida. Agora depende koordenasaun. Lei mak hatete, se lei mak hatete mak portaun ne'ebá loloos ita hamriik bá ne'e ita loke bosok ne'e bele loke ona. Mas agora señora Lourdes la iha be ita labele loke. Mezmu ke señora Lourdes ne'e badak oan, lutuk oan, ki'ik oan. Mas lei hatete dehan nia la iha ne'e labele obriga tama ne'e. Se nia iha bá be fó notifikasaun ne'e antes dehan hanesan ne'e. Ohin dia 16 de maio de 2026. Señora, ita-boot mantein ita-boot nia uma, tanba iha ne'ebá ekipa atu bá, atu nune'e lori. Nah, ne'e apa agora presiza ne'e, ne'e lae. Ohin be delegasaun husi tribunál be karik advogadu sira simu be notifikasaun maibé husi parte be señora Graça ne'e simu tanba bazeia ba despaxu. Marka ba dia 16. Ohin dia hira? Oh, dia 15. Dia 15. Marka ba dia 15 ohin? Ita-boot husu ba sira dehan marka ba dia 15 ohin katak ezekusaun, realiza ezekusaun iha aldeia Metin 3, husu. Ita labele ko'alia tanba ha'u hanesan ko'alia, dala ruma ne'e ne'e, iha parte ida, sukat ha'u-nia ibun tanba hanesan advogadu. Ne'ebé, buat hotu ne'e tenke hakerek ho surat-tahan leten. Ha'u manán dala haat, hodi de'it reklamasaun oan ne'e, dentro de prazu 15 dias, muda tiha desizaun sira hotu ne'ebé mak durante prodús iha tribunál primeira instánsia. Ne'e hanesan advogadu, ne'ebé dehan tribunál rekursu hakerek ona hanesan ne'e, ita kumpre de'it ona. Se hanesan ema baibain karik, ne'e ita dudu malu mate, dehan lakohi bá, lakohi saida. Sira mak ha'u joga manán to'o tiha dala haat ona, la selu ha'u ne'e, hakarak debe tan, debe tan, ne'e kan labele ka. Ne'e ami iha liur ne'e, baibain hanesan. Ha'u hatán ba tiha bola ne'e 3-0 tiha ona, hakerek fali papan skor ne'e bá, dehan ó mak manán fali. Ne'e kuandu ami iha liur kan, ita nonton televizaun kan hanesan ne'e, loos ka lae? 3-0, draw dala ida. Loos ka lae? Ne'e hanesan head to head kan, agregadu ne'e dook ne'e. Masa ó mak bá fali finál, ne'e kan labele ka. Hah? Agregadu bola kan hanesan ne'e. Head to head ne'e ó manán. Nusá mak deside fali ida fali ne'e mak tama fali finál. Ne'e hanesan lójika la iha. Loos ona, doutór. Otávio Cardoso. Oh. Loos ona. Ami bá entrevista la be. Loos ona, doutór. Obrigada barak. Informasaun de halo didi'ak ba. Esa, ita mak koopera malu.